أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бухариясги Муслимицаги бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама кьучӀаб хӀадисалда, хирияс абулеб буго: «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة». ЖамагӀаталда гъорлъ жамагӀатгун бараб цо как хирияб буго чияс жинцаго бараб какалдасан 27 даражаялъ. Гьаниб гьаб хӀадисалъул цогидаб версиялда, цогидаб риваяталда буго 27 нухалъ абун. Цогидазда буго 27 какалъ абун. Гьанже гьал хӀадисал данде рачунаго, гьазул магӀна баян гьабулаго, цо-цо гӀалимзабаца гьаб даража абурабги, гьаниб 27 нухалъ абурабги, гьабги гьалдасани мурад бугила гъоб как абун гъоде бачунеб. Амма ШафигӀи мазгьабалъул кьучӀал гӀалимзаби, Ибну ХӀажарги цогидалги, гьез гьедин абулечӀо. Гьез абулеб буго, гьаб хӀадисалдасан, даража абураб хӀадисалдасаги, как абураб хӀадисалдасаги мурад бугила батӀи-батӀияб. Гьаб кӀияб цо жо гурила. Гьанже мисалалъе, хӀадисалда бугила сивакги бахъун бараб кӀиго ракагӀат, бачӀого бараб 70 ракагӀаталда бащалъула, гьелъул кири бащалъула. Гьанже гьедин бачананила, гьеб какалде бачананила, ккезехъин букӀила гьал сивакги бахъун гьадинги суннат, жиндир хӀадисалцин загӀипаб, кьучӀаб хӀадисин жиндие гьечӀеб гӀадатияб суннат. Гьебги гьабун бараб цо как, гьеб жамагӀаталда тӀадаб жоха, шаргӀалда бихьизабураб тӀадаб гӀамал. Гьедин бараб жамагӀаталда гъоб цӀикӀкӀинехъин буго абураб жо. Гьеб мурад гьечӀила. Мурад бугила, гъоб хӀадисалда бицараб 27 нухалъ гьаб как бараб мехалъ щолеб кириги щолила гъосие, гьелде щибго дабачӀила. ТӀаде гъосие 27 даражаги бугила. 27 даражаялдасан цо даража босанани, гьеб гъоб лъабкъоял гъоб сивакги бахъун бараб гъоб кӀиго ракагӀат 70-де бахараб, гъоб цо ракагӀат 75 нухалъ цӀикӀкӀараб гъоб хиралъиялдаса къураб гьечӀо. 27-ялъул цо даража. Гьанже даража буго гьаниб 27. Гьеб бугила Аллагьасул, магьала, гьедин тезеха, гьеб гьедин букӀине рекъараб бугила Аллагьасул, магьала, фадлу цӀобалда, рищабунани цохӀо Масжидул ХӀарамалда жаниб. Жинцаго как барав чиясе Аллагьас 100 миллиардалдаса цӀикӀкӀун нухалъ гьеб как бараб мехалъ щолеб кири кьолеб батананила, жамагӀаталдеги вачӀун, жамагӀаталда бараб мехалъ гьеб 27-ялда къотӀун чӀезе гьеб рекъараб гьечӀила. Хадуб. Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадисалда, аварагасухъе вачӀун вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо бецав чи. Гьас абулеб буго аварагасда: «Дие дун мажгиталде вачине, кидаго гьаб гьасана дун мажгиталде какде вачине чиги гьечӀила дир. Дуца дие как рокъоб базе, мажгиталде вачӀинчӀого рокъоб базе рухсат кьейила, изну кьейила». Аварагас гьесие изну кьолеб буго. Гьанже нахъе араб заманалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кьабизеги дов чи ани ахӀила. Дов чи вачӀунел аварагас гъоса гьикъулеб буго: «Дуда как ахӀулеб рагӀулищила?» Гъосани жаваб кьолеб: «РагӀулила». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рагӀулеб батанани мун какде вачӀайила. Мун бецав вугонаниги. Гьаб цогидаб хӀадисалда Абу Давудица бицараб, аварагасул будунлъун, муаззинлъун вукӀарав Ибну Умму Мактум абурав кӀудияв асхӀаб. Гьев вачӀун вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадиналда, гьас абулеб буго, гьаб Мадина бугилаха, гьуна гьитӀинаб батилаха, ГӀемераб къотӀнохъаб къватӀиб, гӀемераб хӀутӀ-хъумурги, гьеб мехалда гӀисинал жанаваралги, церцал гьединал жал рукӀунеб бакӀ, къотӀноб. Дунги вугила, канлъи босараб заман буго, гъосул гъоб херлъараб мех дунги вугила бецлъун. Дие гьединго дуца изну кьеларищила рокъо как базе, мажгиталде вачӀинчӀо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьасдаги абулеб буго, дуда как ахӀулеб рагӀулищила, дуда «ХӀайя гӀала салагь, хӀайя гӀалал фалахӀ» абун рагӀулищила. Какде рачӀа, имам, нужерго рохелалда кӀудияб кириялде рачӀа абуха. Гьас данде жаваб кьолеб буго рагӀулила. Гьанже аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, «ФахӀайя гьала». Гьедин батанани какде вачӀа. Гьанже гьаб кӀиябго хӀадисалъе магӀна гьабулагоги гӀалимзабаца абулеб буго, бецлъи гьеб бугилаха, жамагӀаталде, хӀатта рузманалдеги вачӀинчӀого чӀезе изну кьолеб жо. ГӀузру. ЖамагӀаталъул, рузманалъул гӀузраби абун жал рукӀуна. ТӀаса кколеб. Гьеб гьелдасан гӀузру бугила. Амма гьаб бакӀалдаха гьав кӀиявго асхӀабасе къваригӀун букӀанила, жиде гьаб гӀузругун цадахъ рокъоб как банани, доб жамагӀаталда бараб гӀадаб кири щолищ абуха, доб букӀанила гьазие къваригӀараб жо. Аварагас бен гьабуна щоларо абуха. Ай, рузманалъулги жамагӀаталъулги гӀузраби рукӀуна гьал кӀиго батӀиял. Цо руго тӀубанго захӀматал. Чи вуго унтун бусаде ккун вуго, рокъой ккун вуго чи, къватӀив вахъун бажаруларо. Гьадинав чиясе гьабги гӀузру кколаха, рузманги жамагӀатги тезе. Гьебго заманалда гьасие гьав унтизегӀан, рокъове ккезегӀан жамагӀаталде хьвадулев чи вукӀун ватанани, гьебги бокьулев, гьадин унтун гуребали гьас гьеб жамагӀат рузманги тезеги букӀун батичӀонани, гьасие ТӀадегӀанав Аллагьас рокъоб жинца бараб какихъ кьола жамагӀаталдеги вачӀун, доба мажгиталда как барасе кьолеб кири. Цогидалго руго гӀузраби, жамагӀат рузман тӀаса кколел. Мисалалъ босани, балеб цӀад, магьалалъ квач, хӀарщ, гьединал жал. Гьанже гьезда гурелъул кколеб буго гьаб бецлъиги. Гьаб рузманги жамагӀатги тӀаса ккеялъе гӀузру буго, амма рокъоб как бан гьасие доб жамагӀаталда бараб гӀадаб кири щоларо. Гьеб буго гьалъул. Гьединго Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Дир нафс, дир черх, рухӀ жинда кодоб бугев АллагьасегӀаги абун гьедулев вуго авараг. Дица чанцӀулго къасд гьабуна. Рохьосан цӀул бугеб бакӀалдасан цӀул бакӀаре абун гӀадамазда абизе, дида чанги нухалъ гьеб жо ракӀалде ккун букӀун. Цинги как ахӀейилан абизе. Как яхӀун къаматги бан, как базе гьалги тӀамун, дун цадахъ дир асхӀабзабиги рачун, асхӀабзабазул цо къокъаги бачун, ине какде рачӀунарел чагӀазул рокъоре. فأحرق عليهم بيوتهم. Гьезул рокъо цӀа лъун, гьезул рукъи бухӀизе». Гьединго имам АхӀмадица бицараб хӀадисалдаги абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рокъор ругел руччабиги гӀисинал лъималги гьединго жидее жамагӀаталде рачӀинчӀого чӀезе гӀузру бугел чагӀиги гурелани, гьединал чагӀи рокъор рукӀун гуребани, дица боголил каки гьагъадинго, боголил каки, как яхӀун къаматги гьабун, гӀадамалги рачӀун как базе байбихьизе букӀана. Дун дир асхӀабзабазул къуватал бажари бугелги рачун, какде рачӀунаразул рокъоре ине вукӀана. Дица гьезул рокъоб бугеб жоги цӀаялдалъун бухӀизе букӀана. Гьанже гӀараб мацӀалда кӀиго букӀуна гьаб, кӀиго рагӀи буго манги маги. Ман ккола рухӀ бугеб цӀодораб жоялда абулеб жо, ман гьев чи абула. Ма ккола гьеб жо абунха. ГӀакълу гьечӀеб хӀайван батаниги, рухӀ гьечӀеб батаниги, гъолда абулеб жо ккола. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб бакӀалда хӀалтӀизабулеб буго ма абураб рагӀи. Ай, аварагас гъол какде рачӀунарел чагӀи рещтӀине гьарулел руго гъоб гӀакълуги гьечӀеб, рухӀ гьечӀеб жоялъул даражаялда. Дицала гьеб рокъоб бугеб жо бухӀиланила абулеб аварагас. ГӀакълуги букӀаранила, цӀодоралги рукӀаранила гъол какде рачӀина абунха. Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадисалда аварагас абулеб буго, Ибн МасгӀудица бицунеб буго, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулеб буго, Бетар къиямасеб къоялъ жив ТӀадегӀанав Аллагьгун, Аллагьасда камилав бусурманчилъун дандчӀвазе бокьарав чияс гьал каказда тӀадчӀей гьабе. Гьазул арканалги, суннаталги, адабалги цӀунун, жамагӀаталдаги ран. Гьел какал гьединаялда тӀадчӀей гьабе. Гьалъун ТӀадегӀанав Аллагьас нужер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, лъун руго, рихьизе гьарун руго сунанал гьуда. Гьеб Аллагьасе щолел, Аллагьасе гӀагарлъулел нухал. Ва иннагьунна мин сунанил гьуда. ЖамагӀаталда, мажгиталда гьеб щибго как бай, гьебги буго гьел нухаздасан цояб. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо асхӀабасде ишараги гьабун абулеб буго, нужецайила гьав чияс гӀадин, гьав рокъов чӀолев, какде вачӀунарев гьав чияс гӀадин, рокъор нужецаго какал рананила, нужецайила аварагасул, саллаллагьу, нужер аварагасулха Аллагьас гьесие бихьизабураб нух, Аллагьасе гӀагарлъулеб щолеб, гьеб тезе тараллъун рукӀинилаха нуж. Гьадин нужеца аварагасул нух тедал, ладалалтум, нуж гьеб мехалда къосинилаха. Аварагасул нухдасан инчӀеб мехалъ, цогидал нухдасан къосин ккела. Гьанже дов Ибн МасгӀудица буго бицунеб хадуб, жиндаса Аллагь разилъаяс. Дида абулеб буго нижер асхӀабзабиха, асхӀабзабазул жамагӀат. Гьеб бихьулеб букӀанилаха, какде вачӀинчӀого нижеда гъорлъан чӀолароанила тӀатарав мунафикъ гурого. Гьесие какде вачӀунарев чиясе гӀаламат чӀезабуланила гьав чи мунафикъ абун. Гьеб киназул лъалеб тӀатарав мунафикъ унанила. ХӀатта ила унтарав чи, тӀубанго босаде ккечӀевха. Унтарав чи вачӀунанила кӀиго чияс рукьи ккун, кӀиго чиясги вачун. Вачун кьеда чӀезегӀан. Кьеда чӀараб мехалъгицин гъоса вачун вукӀунанила. ГьудигӀанги гъоб жамагӀаталъул кири батӀула. Абу Дарда абурав асхӀабасдасан, Абу Давудица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лъабго чи гьечӀилаха, я росулъ, я гӀалахалда чӀарал, гъоба гӀумру гьабизе гъура чӀарал. Жидеца жамагӀат гьабун каки баларел, бищунда лъабго чиха. Жидеда тӀад шайтӀан бергьарал гурого. Нужеца тӀадчӀей гьабила жамагӀаталда, гьабунгойила бацӀалъ чан гьабулила, бацӀалъ чӀвалила, кваналила, рехъадаса батӀаго чӀараб, рехъадаса гъоркь хутӀараб, нахъе чӀараб. ГӀалимзабаца хӀадисалъул магӀна гьабулаго абулеб буго, гьаб батӀаго хутӀараб, къаси гӀалхуда къватӀир хутӀараб, рокъоб бачинчӀого хутӀараб, мисалалъе, гӀиялъа жо. БацӀалъ кинилаха бацӀги бугеб, рохьалги ругеб бакӀалаха, кинилаха гъоркьоб толарилаха, чӀвалила. Гьагъадинаб мисал бугила, жамагӀаталде вачӀинчӀого, жинцаго рокъоб как балев чиясул мисал, шайтӀаналъ толарила. ШайтӀаналъ гъосие васвасги гьабулила, гъосие хӀудурги биччаларила, шайтӀаналъе цӀикӀкӀун тӀад хӀалтӀизе рес кьолеб бугила гъос жинцаго жамагӀаталде вачӀун доба бан букӀаралдаса. ГӀусман асхӀабасдасан бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьабги Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадис буго, жамагӀаталда боголил как барав чи. Гьесул мисал бугила, гьев релълъун вугила бащадаб сордо гӀибадат-тӀагӀаталда чӀаго гьабурасда. Гьединаб кири бугила гьесие. Рогьалил как жамагӀаталда барасе тӀубараб сордо кӀиабилебги бащалъи. ЧӀаго гьабураб гӀибадат-тӀагӀаталда вуссун, гьедин сордо борчӀиялда релълъун вугила гьев. ТӀаде гъоб тагьажудалъул как байгун цадахъ. Гьелъие цо дагьаб лахӀзат гьатӀичӀани гӀоло гьаб. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мунафикъзабазе, иман загӀипал, рекӀелъ нифакъалъул асар бугел чагӀазе, рогьалил какалдасаги, боголил какалдасаги захӀматаб как гьечӀо. Нужеда лъалебанилаха гьеб кӀиябго как жамагӀаталда баялда жаниб бугеб хиралъи, кири, лаатавгьума валав хӀабван. Нуж гьеб какалде рачӀунел рукӀанила, рачӀунчӀого чӀолароанила нуж хурщунги. Бажарарав кверазеги хӀатӀазеги хурщун, бажаричӀо роцалда хурщун. Гьедин рачӀун чӀолароанила нуж. Гьанже гьаб бакӀалда гьеб кӀиялдаго жаниб бугеб кири абун гьаб баян кьечӀого тей, абулеб гӀалимзабаца гьаб бугила инсанияб мацӀалда баян гьабизе кӀолареб кӀудияб кири букӀин. Гьадинаб бакӀалда аварагасул гӀадат букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадин къокъ абун толеб. Гьеб кӀиялдаго жаниб бугеб, гьелда жаниб бугеб нужеда лъалеб ани абун. Имам Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб буго, жиндаса Аллагь разилъаяс, гьал цере рукӀарал, нилъер умматалъул цересел чагӀи, асхӀабзаби, табигӀунал, табигӀу табигӀунал, гьезул гӀадат букӀанила, чиясухъа имамасда цадахъ как бухьи бочӀун ккедал, жамагӀаталде щвана гьав, жибго имамасда цадахъ, имамасда хадубцун как бухьине щвечӀоха, цадахъ кватӀан. Чанго секундалъ кватӀана гьав чи. Гьебмехалъ чияс жинцаго жиндаго лъабго къоял зигара баланила. Заман-заманалдасан ракӀалде щвезабуланила. ЖамагӀаталде щвечӀунани, анкьица гьабуланила. Гьанже гьазул зигара гьабулеб къагӀида кинила букӀараб? Зигара гьабулеб къагӀида букӀанила: «ليس المصاب من فارق الأحباب، بل المصاب من حرم الثواب». من حرم الثواب. ТӀаде балагь-балилъи бачӀарав чи, гьев чи жиндие рокьулел хъизан, лъимал, эбел-эмен, вац-яц, гьелгун ватӀалъарав чи гурила. ХӀакъикъаталдаги жиндие балагь-балилъи бачӀарав чи гьев чи гурила. ХӀакъикъаталда балагь бачӀарав чи вугила жиндие щвезе рес букӀараб кири борчӀизе биччарав чи, гьелдаса жив махӀрумлъарав чи. Гьаниб хӀасилалда, гӀалимзабаца гьаб жамагӀаталде чӀезабулеб буго гьадинаб как. Бихьинчиясе, балугъав, гӀакъилав бихьинчиясе как мажгиталда жамагӀаталда баялдаса хирияб жо гьечӀо. Дица цебеги бицун букӀана, гьанилъер гӀамал букӀуна, фаризаябги букӀуна, суннатабги букӀуна, фаризаябги букӀуна, фаризаяб гӀелму тӀалаб гьабиги, фаризаяб гӀамалги. Фаризаяб гӀелму тӀалаб гьабиялда хадуб, нилъеца нилъер лугбуз гьарулел гӀамалазул как, кӀал, хӀатта, мисал, исламалъул рукнаби ратанигиха, гьезда гъоркьа бищун хирияб гӀамал буго гьанилъер как бай. Гьеб как байги жамагӀаталда, мажгиталда как бай, гьелдаса хирияб жо гьечӀо. Гьанже балугълъичӀев вугонани, анкьго сон барав жинда как малъизе кколев, гьесда гьесул валияс абизеги кколила, вачинеги кколила, кӀовухъин жамагӀаталдеги рузманалде. Гьелда ругьунги гьавизе кколила. Гьанже гьаб бакӀалда нилъеда лъазе ккола гьаб квешаб лъикӀаб жо малъиялда жанибха. Вали абураб мехалъ, гьанив цохӀо эмен кколаро. Дица цебеги бицун букӀуна. Эменги, эбелги, эбел-инсул кӀиябго рахъалдасан эбел-эменги. Анкьабго чи. Цо дир лъимералъ анкьго сон банищ? Дидаги, дир хъизаналдаги, дирги, дир хъизаналъулги эбел-эменги анкьабго чиясда бищун дагьа. Анкьабго чиясда тӀалъула гьаб лъималда квешаб лъикӀаб жо малъизе. Дица хьихьизе ккола, материальный обеспечение гьеб дида тӀад букӀуна, амма гьаб жо анкьазего бачӀо. Гьабги хадус кколеб буго. Гьанир руччаби, руччабазе хер речӀчӀулей йигонани, рокъор ретӀулеб гӀадатияб хӀалтӀул ретӀелги ретӀун мажгиталде къватӀире яхъуни, гьелъие карагьатаб гьечӀо мажгиталде ячӀун. КъачӀа-кӀатӀан ячӀун йигонани, яги къачӀа-кӀатӀайчӀого гӀолохъан ячӀун йигонани, гьелъие мажгиталде ячӀуни карагьатаб. Бихьинал ругел мажгиталде ячӀуни карагьатаб, батӀаго бугонаниги. Гьадин нилъер гьаниб гьедин рокъоре бугеб батаги ретӀел рачӀунароха, рачӀунеб заманалъ рачӀунеги рукӀинчӀо, гьезие махала карагьатаб ккана. Гьанже бугищха жамагӀаталдаса, мажгиталде вачӀун жамагӀаталда как баласа гьагъадигӀан кӀудияб хиралъиги бугеб заманалда гьагъал тӀасаги рокъобан какил кири цӀикӀкӀунеб бакӀ? Буго цо сурат. Аслияб къагӀидалда буго цо сурат. Щиб сурат абунани, гьав мажгиталде анани, гьав мажгиталъул я дибир гуро, я будун гуро, жив мажгиталде вачӀинчӀого абун щибго хисулеб жоги гьечӀо, доре рачӀунел чагӀиги руго, амма жив мажгиталде иналдалъун жиндир рукъалъул агьлу, Гьедин хъизан, лъимал, гьанза вас вачина ясал мисалалъе. Гьагъазе жамагӀат щолеб гьечӀо. Щонаниги тӀасамасуго балеб буго, гӀущтӀа балеб гьечӀо. Гьасухъа бажарулеб бугонани как ахӀарабго, киналго чӀезеги гьарун, жинца имамлъиги гьабун, жамагӀат гьабун рокъо как базе, гьагъа бакӀалда гьасе рокъо бараб хирияб. Щай, щай гурого, жамагӀаталда мажгиталда баялдаса гъоб захӀмат гьаб буго. Мажгиталде ана чи хӀокъотӀун гагагӀараб дуйги ана, как бан нахъ вилълъана. Гьаниб гьас гьазул контроль гьабизе ккола. Гьал гьоркьора гъаризаризе ккола, гьал какичурзе тӀамизе ккола, гьазул тадбир гьабизе ккола. Гьаб бакӀалда гьасие рокъо чӀезе ихтиярги буго, рокъо чӀун бараб как добо баралдаса хирияб буго. ВалхӀасилалда, чияс как жамагӀаталда гурого базе бегьуларо. Я мажгиталда бай, я рокъо бай. Бусада ккарав, бусада ккарав чи вугонани, гьесие Аллагьас жинцаго как бан, цевеккун мажгиталдеги вачӀунев, мажгиталде вачӀин унтун вукӀинчӀони, мажгиталде вачӀине ният къаси букӀарав чи ватанани, гьесие жинцаго бараб какалъухъ, жамагӀаталда мажгиталда бараб какалъухъ кири Аллагьас гьадин кьолебги буго. Аллагьас тавфикъ кьеги лъарал гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.